tell, you were at church when all the incident happened? Yeah, man, mi a church and everything. Just tell us exactly what happened. From the beginning. All that you know from the beginning. It's a long story, man. It's a long. Alright. Alright. Yuh see mi? So mi did deh inna di morning now. Dat a Sunday morning. Di day when di incident happen, yuh understand? So did deh inna di morning now, mi did deh a clean up and tek care a animal dem, because a regular routine every morning, yuh understand? So wi did deh, by time pass, by 9 o'clock, him put up, a 9 or so, 9, 8 dem time, dem put up one Facebook page, yuh see mi, seh, one post, seh, there's a tsunami coming, there's a tsunami coming. So all a member dem just must gather up, yuh see mi? Gather up and come a church. So that's the first, that's the thing why everybody was there at first. So everybody, when everybody see the post and thing, so mi a try call mi family dem, 'cause mi believe, yuh know, 'cause yuh know mi feel seh him a did God, 'cause dat him tell mi, yuh know, seh him a God in the flesh, yuh know. And him deceive mi, yuh know. 'Cause mi a go deh from mi a 9-year-old. Yuh see mi? Till mi a 18. 'Cause mi stop fi a while, but mi go back and start work, do yuh understand? Why did you stop? Mi just stop 'cause, yuh see mi, mi just start go inna world and get girl. That's the way mi get a baby and stuff. Yeah. So mi stop fi a while and come back now, and then when him start call the people dem and tell dem bout the tsunami, then some a mi family dem, mi couldn't get dem phone. So everybody who see the post come a the church, yuh understand? So after, 'cause one nigga did deh name Andre, dat a di man who cut the lady throat, Andre. Before all that happen, him did carry the cow dem, 'cause wi still haffi tek care a animal dem. Him carry cow dem a bush, up a Dunbar. Dat a weh him keep feed the cow dem every day. Routine every day, yuh understand? So mi a run now fi go ketch him fi come inna yard because tsunami a come, dat him seh, yuh know. So wi brainwash as hell, nuh know wah a gwaan. Mi a run like a bullet, when mi a run, mi see. Mi hear one car a pop, pop, blow up, run like it a come fast, yuh see mi? When mi look, mi see seh a pastor a come, 'cause a X6 him drive, a black one. Mi see license plate a 888, yuh know, no, yuh know. So mi see him, mi a seh, "Yo, Jah know this look serious." So when mi a run come up and him see mi a run come up, him tap and seh, "Yo, come in, come back, turn back, come inna ark." So mi couldn't bother get fi go tell Andre seh fi come back down wid the cow dem. So mi run back a car and go and run go up inna ark, yuh know. So mi go up inna ark now. Then mi in deh long and a fret as fret and dramatize, man, and feel a way. I seh, "Jah know mi family dem a go dead and now mi cyaan do nothing." Yuh see mi? So after wi in deh long and mi see Andre start come wid the cow dem and thing, and everybody start come in. Then after now, when him come in, yuh know, him tell wi seh, "Yo, this yah, this yah ramen, ramen noodle." Yuh see mi, be, wah yuh call it, soap and, yeah, yuh know, mi dramatize wid dat. Yo, mi tell yuh seh, yo. Yeah, man, wi soap and the girl dem, some girl did deh, woman did deh, so him stir up and dem store up pad and something, so dem tell him fi throw dem everything out. Pad? Pad, tissue, ramen, ramen, yuh know? Yeah, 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 tin mackerel. Tin mackerel, bean, bully beef, water, everything. Dash dem out because dem come from the world. Wi fi use natural thing. And dat him a tell wi. So what are these natural things would have been what? Natural things would be like what, flour and rice, 'cause dem the thing deh up deh, yuh see mi? But why would he want them to throw away tissue? Tissue. 'Cause him a seh, yo, when yuh go bathe same time. Dat him seh. Yuh know, every time yuh go bathe. And wi did a fool, yo, wi seh wi fool, man. Wi fool. A fool, no, yo, mi nuh know if a fool or a some type of spell or something him put pon wi, yuh see mi? Yeah, so after wi a try dash dem out and dash dem out and thing, yuh see mi? Then one a di time now when wi start a dash and a go along bad in deh. Alright, some people come in already. Dat a who did it, 'cause nuff name come in. So, like, watch out now, mi, after mi dash out something, mi a come back in now and one a di wine, him tell one bredda weh dead name Kevin, him a 18-year-old like mi. Him a 18? Yeah. Tell him seh, yo, up in one rum, like one wine, but a rum like red, fi him drink it. So when Kevin a go fi up in di wine, one lady did deh name Auntie Camille. She fling one box a ramen and lick di wine mash a ground. So di wine mash now, 'cause it red, yuh know. So when di wine mash, a like mash in front a mi, and one next woman did deh side a mi name Auntie Pam. Dat a she get tab too. Dat a before everything. After di wine mash, him seh, "Yo, everybody weh wine mash in front a, we haffi cut dem throat fi dem come inna di kingdom." Whoa. Hold on. So what did he, the lady who threw the ramen noodle, hitting the bottle of wine to the ground, what did he say to her? He never seh nothing to her. He never seh nothing to her. It's like it's a incident when she realize seh dat a gwaan now, when di man seh, "Yo, everybody weh ran splashing dat in front a mi splashing, and di lady, yuh know." So mi and her, I get, I seh, pastor seh, "We throat haffi go cut off, yuh know." Why did he say that would be necessary? Your throats would be Mi nuh know. Mi nuh know why. So who was to do this slashing of the throat? That's di bredda name Kevin. Okay. Dat a bwoy weh used to live wid him. So he was there? He was there 'cause him come inna him car. Okay. He used to live wid him. Okay. Yeah, so when after him seh dat, man, mi seh, "Jah know, star," but mi kinda swift, yuh know, so mi tek time, and when him nah look, mi tek time and slide round ground pon di part weh people dem did deh. So mi go slide in deh so, so Auntie Pat alone mi lef deh, and mi feel seh, "Jah know, dem gwaan kill Auntie Pat now." But mi couldn't do nothing. So mi slide go lef she, 'cause she turn up frighten and fraid. Mi seh, "No, man, yuh better move. Mi gwaan lef yuh yah so, 'cause mi nah dead wid yuh." Yuh see mi, mi couldn't help her. Mi sorry fi her, mi couldn't help her. But she neva dead. Yuh see mi, so Kevin, him gi Kevin one knife, did yuh know, and seh, "Yo, Kevin, you are Michael, my angel. Go and cut their throat," 'cause him a seh, "Yo, if yuh nuh cut di throat, yuh can't come inna di kingdom spiritually." 'Cause God kingdom, him a seh, whatever foolish, yuh see mi? So all of this took place outside the No, church? Inside the church. Inside the church, which he refers to as the ark. Yeah. Okay. The ark. So we a gather inna yard now, so, 'cause if we out a di ark, so now mi gwaan come and wash away. Okay. So that's everybody waan come inside, yuh see mi? Yeah. So when he told the Kevin to cut the throat, now what did Kevin do? Alright, Kevin get a knife. Because he's like a influencer, yuh see mi? He's like a mentor to everybody. Everybody look up to him like that, yuh see mi? To Kevin? Yeah, everybody look up to him. Even mi myself get brainwashed and look up to him. And believe seh him a di God inna flesh and all type of So when he got the knife in his hand now, what did he do? Yeah, so watch yah now, when him get di knife inna hand now, yuh see mi? Kevin get di knife now. Corey walk in same time and seh to him, seh, "Your Majesty, can I come in?" And he seh, "Corey, we have to cut your throat for you to come in." So, yo, so Corey bend down pon him knees and seh, "Your Majesty, forgive me, yuh see mi? Have mercy, have mercy." So Kevin walk up wid him, walk up to him wid di knife and get di instruction from him, yuh see mi? Him walk up to him wid di knife, now him come so and slash off a him throat, but him nuh ketch him, him ketch him beard. Yeah, so. Seem like him realize seh Jah know a dead, nearly dead, Corey get up and try run off. So Auntie Pop now, dat she about 50 something deh, kinda old, yuh see mi? So she a try run out wid dem. So Kevin run on, 'cause watch yah now, when he realize seh him nuh dead, yuh know, Kevin, di pastor tell him seh, "Go and kill dem before they get away." So Kevin run, try run, and tab Corey inna him back. Then tab Auntie Pat inna him back too. Then di pastor run and go close di door and seh, "The ark is closed, who outside shall die." Yuh see mi? And that's how, after that's so close, yo, mi seh, man, yo. So you, at this time, where were you? Inside or outside? Yeah, man, mi inside, man, cover myself up under a white sheet, man, weh dem have, man. So about how many other people were inside? Alright, about 10 a we, and no, man, a nine a we, man. Mi, one girl named Pinky. And one next, one Pinky mother. And one lady named, a deacon wife. But di deacon and di deacon wife have one son. She and him son. Dat how much, man, mi nuh even know. Yuh see mi? So, Auntie Pam, and my likkle bredda, a mother son, DJ him name, Devon Ramsey. No, Devon, no, Devon Ramsey. Yuh see mi? Devon Ramsey. Who else? And di police lady. Yeah. So the police lady, she was to die also? No, she wasn't. She inside di ark. She had her gun with her? Yeah, man, she have her gun and everything, man. You saw the gun? Yeah, man, di gun deh pon her waist, man. What was she wearing? She suit, her suit, di police suit. Police suit. White, I know, man, a black with di red stripe. Yuh know, yuh know. Okay, but then he told everybody to wear white. Why was she dressed in the... No, she just, that she dressed in, but she cover herself in it with di, yeah, with di white. Yuh see mi? Yeah. Yuh see mi? So, after dat, man, in di day, di whole a we, it's like church part off with a red sheet, yuh know. Yuh nuh see it? Part off. So over dat part deh weh di food dem deh pon di ground, lay down so. 'Cause believe seh a bun bag a disaster can happen now, yuh know. Believe seh anybody outside and mother a go dead and mi seh, Jah know di Did it appear as if the policewoman believed his story? Yeah, man, everybody believe, man. Everybody believe. Big brainwash, man. Big brainwash, man. Everybody believe. So we did deh a wait and di pastor round dem, him start tek up things dem, mash dem up, mash up di wine dem round pon it, mash up chair, mash up everything. Mash up glass and all a cut up himself and a bawl out inna di church. And mi a seh, "Yo, what dis a, man? I wonder if a transform round deh a transform inna God now." A way things a run through mind now, yuh see mi? Then him a walk and a cuss and a walk and a seh people turn dem back pon him and him come in di flesh and we nuh realize him and all type a something. That's God. We nuh realize him. So we did deh pon di ground and him a walk and a, yuh see mi? Come out, some, him all walk pon we. Him walk pon we, mi deh pon di ground and him walk pon we. I seh, "John, why some man a big old every man a walk pon we, brother?" How were you feeling about him at that time when all these things were happening? Even when he walked on you, how did you feel about him? Did you still maintain your respect for him and believed in his word? Yuh know, so I tell yuh di truth, mi still maintain respect, 'cause mi nuh know. Mi feel like seh him a way now, because, yuh see mi? 'Cause everybody out a door, yuh see now mi a go kill dem. So mi a seh, a him mi haffi go look to, and mi nuh know why next move him a come kill we off and tell we seh once we dead we gone go a heaven. Yuh see mi? A dat di thing a run through mi mind. 'Cause him a seh fi turn off all di phone, and mi turn off mi phone now. And after dat, man, him walk pon we, man, yuh see mi? And siddung, then him get up back. Then him lick out one a di window dem. Lick out one a di window dem, man. Then him, inna about 20 minutes after, man, him open di door. Open di door and then him go out a door. And start ask a who. 'Cause some people could come pon di property. 'Cause people waan come in and ask, yuh know. So dem out deh a bawl out, seh, "Your Majesty, Your Majesty, let us in, let us in, we gonna die." Yuh see mi? I seh, yo, chain even know. Mi seh, "Man, yo, only God save, man." Dem waan come in. Yeah. So the girl, so him go out deh, eh? The girl, no, go, finish your point, finish your point. Yeah, so him go out deh, man, and a seh, "Who are you?" And Corey seh, "Is that Corey?" Then him seh, "Corey, come in, my son." Dat a Corey him waan kill, yuh know. Dis a di man deh head gone deh so. But mi still never, mi nuh realize seh, yo, dis a man a mad, mad man. Mad piece a man dat, brother. What did Corey do? Corey come in. Corey come in, Corey come in wid him wife and him pickney, man. Him wife and him pickney boy and girl, yuh see mi? This is after he got stabbed? Yeah. After him got stabbed and out deh a bleed out and haffi a use towel and thing and a hold him bleeding, yuh see mi? He came back in? Him come back in. And what happened after? When him come back in now, di pastor seh, "Alright." 'Cause him lick out one a di window, yuh know. So di pastor seh, "Alright. We a go work as a team now, yuh see mi? We a go nail up di window, di part dem, window dem nail up here, sheet, we call it shield wrap, shield wrap, something. Fi mek when di water come, it cyaan come in." So him a seh all a di man dem fi nail up, yuh know, yuh see mi? And guess what now, him a seh, yo, all a di man dem in deh must tek off dem clothes and cover and wear white. Yuh see mi? So mi a seh, yo, what dis a now fi we do, Jah? Yuh see mi? But yo, we follow di procedure, brother, but no man never tek off dem clothes fully, dem, we have on a shorts, yuh see mi? But dem put on di white. Yuh see mi? So no man neva really naked, naked. Yuh see mi? 'Cause dat nuh work, yuh understand? So man dem put on di white and a try work weh him a seh, and a seh we fi nail up and nail up. So after we did a try get everything up, man, him a seh, alright. Him have one paper, one list. Di members dem pon it, yuh understand? And a seh, yo, di members dem, alright, him go out pon di boardwalk. 'Cause people pack up out a road now, yuh know. Pack up fi come in, yuh know, 'cause dem carry dem family, dem suitcase, everything. Come fi ready fi come inna pon di church, yuh know. Yuh see mi? So him a seh, alright. Come inna di ark. Mm-hmm, di ark. Call it ark now, yo, yo. Man, yo, but mi a seh, yo. Him seh him a go out deh, yo. So him seh, yo, mi, dat a Andre. Yuh see Andre? Him tell him seh, alright. Him gwaan want somebody fi stand up at di gate fi let in di people dem when him call dem. Yuh understand? Andre would be who now? Andre, alright, Andre Ruddock. Yuh know, him a security deh. Okay, okay. So Andre should stay at the gate telling the people, and? Yeah. But him want somebody else. Dat somebody else deh a mi. Mi tell him seh, alright, mi do it, 'cause mi nuh know, yuh see mi? Mi seh mi let in di people dem, mi nuh have no problem wid dat. So we inna white and thing, yuh understand? So no man nuh naked, no funny thing. This was about what time? All this was happening now. When he said, "Okay, we can start letting in people." Yeah, dat about 5, 5:30. 5 in the evening? Yeah. Okay. Yeah. So, alright, him get up offa him chair inna di church and then we carry one next chair go out deh go gi him. So him siddung out deh. But when him siddung out deh, one sick man did deh deh, yuh know, a wait pon him, yuh know. A taxi man? I mean, nuh know if a taxi man. Okay. But him sick, him like, look like about 40, 38 dem time. Was this man a member of the church? No, him a nuh member. Him come fi come look fi him because him sick. Okay. So inna one chest tube, him have one chest tube, like him did sick and doctor, yuh see mi? Stitch him up and ting. So di pastor look pon him and seh, "Yo, do you believe that I am God?" And di man seh, "Yes, I believe." "Do you believe that I can resurrect you when you die?" And di man seh, "Yes." So di pastor seh, "Alright." Pull out di chest tube outta him and di man start bleed out and him, while di man start bleed out, di man tek off him shirt, tek off him pants, and Andre, and one next man, mi nuh know him name. Like nuff people did deh, yuh see mi, put him a ground and mek him man bleed out. Dat a man yuh see pon di ground, wid black. One black man, him black, slim and black. Bleed out pon di ground, man. And di pastor seh he must die. And I resurrect him again, yuh understand? Yeah, so mi seh, "Yo, bomboclaat. But dis a man a really God now fi true, man." Yuh see mi? Yeah, dat mi a seh, no man, look young brain deh, yuh know, 'cause yo, mi nuh know nothing else, yuh know. 'Cause mi look, mi a go deh from mi a 9, yuh know, yuh understand? Mi nuh know, mi never go a no other church go, yuh see mi? Yeah, from mi a 9. So mi did deh alright, and then him send we a gate. And him siddung deh pon di chair, a try, a call now. So some people come in, let dem in, yuh see mi, 'cause him seh anybody who come in, when if yuh come in, run up fi kill dem. Run up fi whoever a go gate. 'Cause him gi mi all one knife, yuh know. Him gi mi one knife, him gi Ruddock one knife, yeah. And gi yuh one? And gi mi one, and seh, him seh Ruddock fi kill anybody did deh. Who a come in, when if yuh come in. So Ruddock was the security? The same one who was charged? Yeah. Was charged? Okay. Yeah, man. So after him did a call some name and ting. About 30 minutes pass and few people come in. Then him call di black lady. But no, what her name, man? Mi forgot her name. The one who was killed? Yeah. Tanika. Yeah. Tanika. He called her, yeah? She said, "Tanika!" And she shout out, "Yes, I'm here." And then she come in with her clothes dem and ting. And di pastor seh, "Do you believe that I am God in the flesh?" And she seh, "Yes." And then di pastor seh, "Do you believe that I can resurrect you again when you die?" And di girl, and Tanika seh, "Yes," yuh see mi? And then di pastor seh to Andre, seh, "Go and kill her." And mi a seh, "But dis a gyal a no mad somebody now, dem a dead. Run fi yuh life." Inna my mind, no. 'Cause if mi did seh it out loud, maybe dat seh sense man fi come kill mi instead. Mi tell yuh seh a some type of foolishness, brother. What did she do after the pastor said that? Did she put up any resistance or she stood there waiting to be killed? She hold up her hand. She hold up her hand and start bawling and seh, "God, you are God." Dat him a tell di man seh him a God, yuh know. "You are God, you are God." She seh, and kneel down pon her knee and di man just go and Ruddock just go and cut it. Mi see man a cut di woman throat. Mi seh, "Jah know, a really dis a gwaan yah? Is a woman di man just kill in front a mi eyeball." Mi did a look at mi and seh, "Yo, no, man. Dis serious." 'Cause all di time mi a pray seh fi go tap him. But if mi go tap him, maybe mi get shot or, yuh see mi? So mi a seh, "Yo, Jah know, brother, dis a get serious. Mi haffi go lef da place yah right now." But mi neva move. So after dat, man, him start call some people, then him send mi fi go kill one cow. Call mi, yuh know. 'Cause him call mi, him change Kevin from Michael to mi now, 'cause mi deh a gate. So him seh mi a guard di place, so him seh mi a Michael. Yuh see mi, so a send mi fi go kill cow, mi seh, "Watch yah." True mi waan lef from deh so, yuh know, mi seh, "Mi go try go kill di cow and lef from di front half." Yuh see mi? So mi seh, "Alright," mi, 'cause mi, watch yah, mi lose di cow now, yuh know. And mek di cow start running up, 'cause mi know when di cow start running, run, di cow run go way up a bush and ting, and deh so mi waan reach. But mi fool, mi reach up deh and a go weh. Why? Why you didn't run away? Was it this? What, did you feel like you were under a spell why you didn't go? Yo, yo, mi feel seh mi under some type of spell, or, yuh see mi? And di next ting too, mi likkle brother did deh, mi neva waan cut lef him so. 'Cause mi likkle brother did deh too, yuh know. And mi a seh, "Yo, wah a happen to him? Wah mi gwaan kill him or so?" Mi waan stick around and see wah a gwaan. So mi run go up inna di bush wid di cow, man. Mi couldn't ketch di cow, man, and mi. So mi up deh fi a while, by 10 minutes pass, and mi up deh a try fi di cow and couldn't find him. Mi hear pow, pow, pow. Mi a seh, "Shot start fire now." A wah a gwaan, a who dead? So mi a seh, wonder if a mi likkle bredda get shot and dem ting deh now. See, wonder if a police dem start shot. Cause dat time di police dem start gather round now, yuh know. Soldier start gather round, cause dem seh, no man, dis a serious. But mi feel seh dis a, him man a God now, yuh see mi? Mi feel seh him a God. Dat mi believe inna mi likkle head seh, yo, cause mi get brainwash, yuh know, yuh see mi? So mi a seh, yo, alright, he must gonna use some type of power now and stop everything. A dat mi, yeah, dat mi a seh inna mi likkle mind, yuh see mi? Big old foolish man, yuh see mi? So yo, so mi go back down deh now. Go back down deh now, but mi nuh kill di cow, yuh see mi? Mi nuh get fi kill di cow. Mi nuh draw no blood none at all. So mi go back down deh and seh, mi go down deh and go lie down pon di boardwalk so and cover miself and seh, yo, alright, dat's how mi a tan, yuh know. Mi nah go nowhere else, yuh see mi? At that time, where were the police and soldiers? They were in the bushes. Oh. A look and a wonder who fire a shot. Yuh see mi? So mi did deh a go cover miself and mi look. Go right back a di pastor, mi go, yuh know, right back a him, cause him still inna di chair, mi go back a him, yuh know. Go lie down pon di ground side a di dead man, yuh know. Di man deh pon di ground a dead, yuh know, mi, like, inna him last breath, di man deh, cause di man a try hold out it fi long, like, a him last breath him have, yuh know. Pastor sit down deh, mi look, mi see gun pon di ground. Cause like dat time deh, a Corey him shot, a mi nuh know, yuh know. Him give Corey two shot inna him back, yuh know. So mi see Corey, and mi see Corey a walk and a seh, "Your Majesty, I got shot. Can you heal the pain?" And mi a seh, "Yo, who shot dis man yah now?" Mi nuh know seh a him shot him. A him tell mi seh, yo, him get shot, a him shot him. Mi seh, "Jesus and peace." Dis man, yuh see mi, so him give Corey two shot and then him shot off by police dem. Dat Corey tell mi. After him shot him two time, him shot off by police dem. But di police dem never fire no shot yet. Yuh see mi, so we did deh and di gun deh pon di ground and him did deh pon him phone. And have di policewoman kneel down side a him so. The policewoman? Mm-hmm. And a tell di police, and di policewoman have him gun inna hand so. And him have a bottle a one case a Tropical Blue water. Mi nuh know if a drink him have, it mek di woman drink off every whole a water, whole 24 water. The policewoman? Yeah. Nuh know if a drink him mek him drink off it or something, but him tek out one by one, like him wash off him or something. And tell her seh, "Yo, gwaan go war di police dem, mi gi yuh power, yuh cyaan dead, gwaan." So di policewoman get up, cause him gi di policewoman one robe, yuh know. One a fi him robe dem put on over her. So she feel mighty now, like seh she cyaan dead. So di policewoman walk like a robot a galang. But she nuh go fire no shot at all. She tan up one side, so lean over and seh, "Yeah, man, yuh have sense." Then di pastor seh to her, seh, "Shoot! Start fire!" But she nuh start fire, yuh see mi? And mi a seh, "Yo, but dis a man yah a kill him and kill off whole a wi." Dat time deh a bare laser point, yuh know, inna head back, a laser point pon mi. A seh, "God, mi dead now." Yuh see mi? Yuh know, laser pon di gun dem. Rifleman a point up. Yuh see mi? So this time the policewoman was just standing there? Yeah, she was just Did she have her gun in her hand? She have her gun in her hand, but she walk, like, she walk from di board, from up a di pastor deh. Go way out, go way a one place, go out pon di police dem. But she tan up a di place now. She nah go out, she nah fire no shot. Was she in her uniform or she was in the what, the robe? The robe, yeah, man. Could you see? Cover her robe, cover her uniform. So nobody could see that she was a police if you look. She couldn't, nobody couldn't see. So when she went up to the police officers? No, she never went up. Oh, she didn't go to them? No, man, she stand up right at church door, man. A wait, man, like she a seh, "Yo, I want dem fi do dis, ah." Cause man power, like di man seh, "Yo, yuh cyaan dead. Mi gi yuh power now, gwaan go war." Yuh see mi? So di woman tan up deh, man, and nah move, man. Nah move, and mi still deh pon di ground same way, yuh know. Then mi see pastor, like 20 minutes pass, di woman tan up fi long, nah waan move. Police dem nah fire no shot, nothing nah gwaan. Then mi see Kevin. Kevin, like him get mad like duppy tek him now. This is the one who slashed the girl's throat. Was it Kevin? No, no, no. Oh, okay. Di one who slash di girl throat a Andre, man. Okay. So Kevin is who was the security? No, man, Kevin a him son. Nuh him real son, yuh know. Weh live wid him. Okay. But a one weh literally live wid him, yuh see mi? Him and Kevin live. Two a dem live together and tek him as him son, yuh see mi? Okay. Yeah. Yuh see mi? So mi just deh a work today. Mi just a work and tek care a animals dem, yuh see mi? So Kevin got mad, you say, and did what? Yeah, Kevin got mad. Yuh see mi? Kevin got mad, man, and tek up di knife, man, and seh, di pastor tell him seh, "Go! No shot can kill you. You cannot die. You are immortal." go and fight. Yuh know seh Kevin tek up him long old knife so, man, like a, yuh know, di Rambo knife deh. Tek up him knife and run out pon soldier and police. Wah shot fire, man, what, man? Him pass dead, man. About 15 shot him get. Dead. Dead, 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 man. But how old was he? Him a 18. Him a 18 like a mi. So this is somebody who you knew and you used to speak to? Yeah, man, since mi go a church, man, mi know him, man. Yeah, man, mi rate him, man, 'cause mi and him a talk, yuh see mi, like, wi talk reason bout God and, yuh see mi, and reason bout life and ting and read book and, yuh see mi. So it appears if he worshipped the pastor. Worship, yuh know, him respect him to the fullest. 'Cause wi tell yuh di truth, yuh know, him never come bout no pastor worship. Him always seh a God worship, yuh see mi? Okay. Him always worship God. Okay, okay. So you got the So Kevin was like mi G, yuh see mi? Mi real G, yeah. Yeah, so after him dead now, pass, 10 minutes pass, him still siddung pon him chair. Then him get up. Then di gun did deh a ground when him shoot out, 'cause him done out di whole a clip. Where did he get this gun from? A police gun. The police woman? A two gun did deh, man. No, man. Mi nuh know weh him get dat gun deh from. Mi know if a police have two gun and gi him one, but mi know seh one did deh a ground and di police gone wid one fi go shoot di police dem. So mi nuh know weh him get dat one deh from, yuh see mi? But when mi look, mi see him like di gun did deh pon di step, like him drop it pon di step. So when him get up, him go a di step and look pon di gun and realize seh, wait, di clip empty. So him start walk round. Yuh see mi? So him start walk round. Then him, 'cause, yo, when him start walk round, yuh know, him call mi, yuh know. Him seh, "Come. Come, Michael, come, walk wid mi." So mi did deh a walk side a him, so mi a seh, "Yo, but dis a man a go mek mi dead. No, mi run, mi fi run fi mi life, yuh know." 'Cause a try him walk, yuh know. Then him walk up pon di pool, yuh know. So pon di pool? Yeah, so him walk round di pool two time. Two time him walk round di pool. Yuh see mi? When him walk round di pool two time, him walk and seh, "Alright, him a go inna church now." So him a go, 'cause mi hear some tings pon di media seh him walk inna di pool naked. No, nothing like dat. Him inna one joggers and him T-shirt. And mi inna, yuh see mi, mi inna robe like it white. No, no, a be a foolish dat, yuh see mi? No, no. So after we a walk go inna, after him a walk go inna church, yuh see mi, mi a walk side a him so. Police dem run down pon him. Push him and kick him and seh, "Yo, go down so. Go down so, bwoy, go down so." Yuh see mi? And dem seh, yo, and dem point di gun pon mi and seh, "Yo, youth, stay down, stay down, youth." But after di people dem realize di police a come in now, di whole a dem try run up. Dem a try run and try get weh. So di soldier dem tek dem eye offa mi. Yuh see mi lift up, man, jeez and peace, mi run like a bolt. Where you run to? Mi run to, 'cause mi run to di back a di church, di part di fowl coop dem deh and di goat dem, yuh see mi? A up deh so mi shot go like a bolt, but when mi a go out di man, is a rifle mi see turn round pon mi head so, man, and mi see three shot, three come out a di gun, yuh know. Pam, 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 pam. Yuh see mi, and mi see smoke, yuh see mi, and di gash and everything. Half a mi head, yuh know. Who did this? The police? A one policeman, yuh see mi? But mi nuh know a who. Mi nuh know a who. A one police, but mi nuh know a who. Because mi nuh wrong him, because if yuh see a man a run up pon yuh so inna dem a ting, and yuh nuh know wah him have. Di man gonna shoot. Yuh see mi? So mi shoot and mi realize none nuh touch mi. Mi tap some man and hold up mi and I seh, "Yo, bredda, mi nah nothing, yuh know. A cut mi waan cut, yuh know. A cut mi waan cut, yuh know." So till di boss like him just fire one more, yuh see mi? And it fly right through mi chest, man. So mi spin and drop and mi seh, "Mi dead now. Mi family dem, mi cyaan tell dem later now." Oh, so it's a police shoot you? Yeah, man, it's a policeman, yuh see mi? But a him job him a do still. Mi nuh know, yuh see mi? 'Cause if a man run up pon yuh, is a police officer, yuh know seh a be shot di, like this, yuh see mi? Him nah do him job, yuh see mi? So, mi tap pon di ground, man, and di man, di police officer seh, "Youth," when him realize seh mi is a youth, him come and seh, "Youth, yuh good, youth. Yuh get help, man, yuh good, man. Stay right deh so, man. A go fi help yuh, a go fi help." Man all gi mi all water. Mi seh, "Yo, gi mi some water, 'cause mi, yo, mi thirsty, yuh know, mi never dead, mi a dead, yuh know, mi know mi thirsty, so mi never thirsty so inna mi life." Mi tek a big old, 'cause drum water, animal dem water mi drink, yuh know. Big old cup a animal water, so mi did a tuck down, man. After dat, man, mi deh pon di ground. And a bleed out like a nothing, like a rain, man. A bleed out, man. By this time, what was going through your mind as it relates to your family and your own? Family, man, mi gyal, mi baby mother, mi everything, man. Everything, bredda. Life, yuh see mi? How mi gonna help mi mother now? How mi gonna tek mi mother out of poverty and give her a new life, yuh see mi? Everything just mash up deh so, bredda. Mi deh pon di ground, man, and mi a seh, "God, gone, mi gone now, yuh know." So the pastor, I hear that this man was the person who used to send his money to the pastor. Who that? The one that who he pulled the tube out of him, that he was overseas, was working, sent his money to the pastor, and then when he came back, he told the pastor that he wanted back some of his money. And the pastor got upset. That's what I heard. That's why pastor kill him. That's what I heard. No, sir. A lie that, man. A lie that. Know about that. A lie that, mi general. Mi nuh know of that. Because when mi did deh, when the pastor ask him, pastor seh to him, seh, "Yo, do you believe that I am God?" And the man seh, "Yes." And he said, "Do you believe that I can resurrect you when you die?" That's what the person said to me too. Yeah. "Do you believe that I can resurrect you when you die?" And the man seh, "Yes," and the pastor just pull out your time. What is it that made people believe that this man was God himself? You see, Saturday, Saturday was like a gathering, you see mi? So, yo, you see, like, man inna church, that a when him tek out all a chair dem, a fi him chair alone and the altar and thing. Him man voice come like a thunder when him a chat, and him place white, you see mi, and like a legion a, yo, to mi, him feel seh a God him turn inna deh so. 'Cause when him a chat and a seh, "Yo, bow down and cover yourself," that a when everybody inna white, you know, you see mi, cover yourself, yo, 'cause if yuh look up inna a man face, yuh might dead, man. Like a some type of power, some type of legion, some type of, mi nuh know what that. But even before that, nuh know what that, you see mi? Even before that night, it would appear as if the people really respected this man and feel like he was God. They respect him to the fullest, man. But why? What did he do? He used to give them stuff? Like what kind of stuff? Food stuff, money, send them to school. Yeah, yeah, man. You know people who helped? Yeah, man, if yuh nah go to school, man, and yuh see yuh man, you see mi, mek yuh get inna a school or do a job or something, or help, he always do food bank, you see mi, like, he, you know? He like, he just, he call him members dem or visitors, anybody, and issue out food give dem. And there was a, you see mi, there was a outreach ministry? Albion, no, Albion, some people live. He always carry food and bread and everything go down deh, go give dem, like, stuff like that. You see mi? So people, they look up to him as a, you see mi, elder. But when he just start seh him a God, some people, some, you know. Some members dem left, you know, mi a tell yuh the truth, some left, you know. But one and two, like all 15% out of 100 left. But the rest of the 85, tan deh, they stick. And I seh, "This a man a really God, mi did know for a long time. 'Cause some miracle when mi see him work, Antichrist." What kind of miracle? Did you see any miracle that he worked? Yo, mi see miracle, man. What? Tell us about that. Mi see sick woman come deh, man, and when him touch dem, man, and start pray, man, the woman run, man. Run. And a shout out, "Jesus, Jesus." And mi seh, "Yo." Sick how, though? Sick. Can't walk, man. Him foot swell up, man, and, like, one a him bone dem broke. Broke. Yeah, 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 broke. And him touch him, and the woman straighten up, man, and a run, man. And mi a seh, "Yo, what this a man ya? What kind of power this ya?" You see mi? And sick people come, people weh can't see, people weh can't talk, dem talk. Miracle, man, mi a tell yuh, man, miracle, man. Miracle. Mi see him heal one woman weh dead, him come back to life. Woman dead. But how you know the woman was dead? Eh? How you know the woman was dead? 'Cause woman inna church, you know, woman drop down, drop down dead inna church, you know. But remember, only a doctor can pronounce someone dead. Yeah, 'cause him seh him a doctor. Him a doctor, I think him seh Doctor Kevin Smith, you know. That a him name, you know. When him check the woman and the woman stop breathe, you know. Then everybody start, him call the officers dem and seh, "Yo, gather round the woman and start pray." So when everybody start pray fi all a hour and hour, then him start pray, and you see mi, everybody start pray, then mi see woman get up back. Get up back, man, and start walk, man. Mi seh, "No, man, this a man ya, weh him come from, a who him?" So he is the one who pronounced the woman, who said that the woman was dead? Yeah, yeah, man, him dead, man. You know what? And how are you convinced that all of this wasn't just some trick? Because anyone can set up a woman to come pretend like you're dead because you want people to believe that, you know, I did actually raise you from the dead. This could have been a plan by both of them to trick the members. What do you think? Man, mi get a pill, man. It's a wicked pill mi get then, brother. 'Cause mi nuh, yo, to be honest, mi nuh think that, you know. Mi really nuh think that. 'Cause mi look a man just, you see mi, just feel seh mi deh a safe place. It's a God mi a serve, you see mi, and mi know seh a God and mi a work and take care of myself and mi respect him, you see mi? Mi respect him. But mi tell yuh the truth, Mi never see him push no type of violence or nothing, or no type of funny movements. Him just come and talk bout God. Yo, this a man a only man mi ever see pon earth weh talk bout God, so. Talk bout God and how yuh know fi join obeah and rub up oil and guard ring and nuh do this and nuh cut goat throat and nuh, yuh see mi, and nuh cut, yuh see mi, nuh do no type of blood sacrifice and dem ting deh. Yeah. So mi know, yo, so when him come, man, and mi start certain things, man, it still stick inna mi brain, seh, yo, a him, yuh see mi, a him, so, a dem ting deh, so him pill mi, man, him get a wicked pill, man. But now mi know, seh, yo, man. When you heard that he died? When him dead? When you heard that he died, what you said to yourself? When mi hear seh him dead, man, mi a tell yuh, man, yuh know seh, but, yo, God a hear mi still now, but mi did kinda feel a likkle release. Mi feel kinda blessed. Because mi a seh, yo, if him dead, that mean seh, yo, 'cause him work wid some power, yuh know. And if him know yuh, maybe him come back fi yuh spiritually or physically or something, yuh see mi, some type of power him work wid. Because mi hear seh him a kill man, and every man weh deh round a dead, and, yuh see mi, some type of power him a work wid. So you were relieved when you heard that he died? Yeah, man, mi relieved, man. You felt good? Mi feel good, mi nah tell no lie. Mi feel good, man, yuh see mi? Mi feel good, mi nah tell no lie. Mi feel good, man. Mi nah seh mi a rejoice if somebody dead, but yuh know, mi feel good, man. Mi feel seh God do it fi a reason, because weh him do, yo, it's a wicked something him do, man. It's a wicked something, man. Him stray God people, him lead God people into Babylon, yuh see mi? So God a seh, yuh haffi go pay fi weh yuh do, yuh know. Yuh a go burn, yuh know, man. Do you know, have you lost faith in pastors, in church, Yo, mi lost faith inna pastors, church, even people too. 'Cause mother tell mi seh, yo, yuh see mi, some man a come, a come. Mi haffi a seh, "Mommy, mommy, mi nuh waan hear nothing bout nobody a come, mi nuh know nobody, yuh know." That's why mi haffi ask if this safe. 'Cause yo, right now, mi hard fi trust, man. I can understand. You know, after all of that, it's going to take a while for you to trust anybody again. Have you got counseling? Yo, not even counseling mi nuh see, yuh know. Because mi done counsel myself, so yuh know seh I just, yuh see mi? I haffi just stick to myself and know seh, yo, just trust who mi trust. 'Cause mi nah tell lie, mi trust mi mother and mi trust some people, but nuh some. Mi just haffi watch yuh and see yuh roll and see weh a gwaan. But mi just, not even man mi nuh waan deh round, bredda, 'cause dem, mi, yo, mi nuh waan deh round no man. Do you think you'll ever get over this? Eh? Do you think you'll ever get over this? Yo, it gwaan hard, yuh know. It gwaan hard fi get over. Mi think mi get over it still, but some bruises gwaan still left back, yuh see mi? If something funny move or any type of way, it gwaan lead back to that, yuh see mi? Yeah. Or any sign, yuh see mi? You say you used to cut, but you used to cut the members' hair also. Yeah, yeah, yeah. So you've lost stuff in the church? You lost stuff, your shear and your barber. Yeah, man, mi shear and mi clothes and mi even left all money. Yuh know, money still a likkle 5 grand, 10 grand, yuh see mi, mi save up, yuh see mi? And clothes and all, even birth certificate left out. But mi nah go back up deh, yuh know. Mi nah go, no man, everything haffi go left up deh so, man. Mi haffi go start all over, man, 'cause yo, up deh so is like crosses to mi right now. Up deh so done for, man. Mi done for up deh, man. Have you gone back up there or passed there since? No, man, mi nuh pass, nuh look, man, deh so, man. Mi mother go deh yesterday and get some, like, get two shorts weh mi really want, yuh see mi? But mi nah go back up deh. None at all. Mi nah go back up deh, man. Mi nah go back up deh, man. Mi nah go back up deh, man. Would you go back to church? Yo, church. But one of the thing that, one of the thing though, you know, just a read mi Bible, yo. One of the thing is for you to know God for yourself. Yeah, mi a read mi Bible and pray to mi. Yuh see mi? Mi nah church thing and the pastor thing. No, sir. Mi done with that, man. A time mi a tell yuh seh, yo, yuh a get head lick. Like him just go inna one demon force weh, yo, fi go just kill, kill. I heard there was a list. When him come back inna right mind, him a seh, yo, Corey, yuh this? Oh God, Corey nearly dead. A him tell him, man, him seh him nearly dead, yuh know. And then a tell him fi come in, come inna him ark, you are safe. Then after him man come inna him ark and we a call in people, yuh know. Then the police dem did deh, him shot the man two time again, yuh know. And then a tell the man seh, "You are immortal, you cannot die." After him shot him, man a tell him seh him can't die. The man a seh, "Yo, mi a feel pain." "No, man, you cannot die." A pray fi him and blow water pon him. Blow water pon the man, bredda, a tell the man seh him can't die. Tell the man, the man feel pain till him lie down pon the ground so, man, and cover up himself inna bare sheet, man. Yeah, mi tell yuh, there are some type of foolish. I heard that somebody said that somebody was shot, went away and come back and say he's not leaving. the ark. He has to be in the ark, but he eventually died. I don't know if that's true. Somebody was shot. And went away and come back and seh, Yuh know seh mi nuh know bout da one deh though. Mi nuh know bout da one deh at all. Mi nuh really, mi nuh know, yuh see mi? Alright, just brother. Tell her mi know, mi nuh sure bout dat part deh. Yeah. Why would he need umbrella at all times? Mi tell her wah gwaan bout dat now. Yuh see dat now? It was a baptism man, yuh see mi? Him, 'cause him seh, yo, him is a prophet. A God. Before him start seh him a God, him seh him a prophet from God. Him send from God, yuh see mi? Yuh see mi? So when him a go out inna di sun or rain, somebody fi did deh fi hold di umbrella, 'cause him a seh inna di Bible seh, no sun shall touch a royal head, a king's head and dem ting deh, yuh see mi? And it brainwash mi. And it brainwash everybody, yuh see mi? They said they found a picture of a soldier in the church. Yeah, man, mi see soldier boy, man. He was there the night? He was there the night when they all Incident happen? No, him did deh Saturday when di body deh gather. First gather inna white. The soldier man? Yeah. Yeah, man. Him did deh, man. His wife was? Pin, pin, pin. But mi nuh know him, yuh know. Mi a tell yuh, mi nuh know him. You get the impression that the pastor was all about money? Yuh know seh mi tell yuh di truth, mi feel dat impression deh already. Because more him a talk, him a seh, alright, God seh, God seh, "Come, my servants, give all that you have, give everything, only lef yuh fare sometime." If yuh get pay, fare too. Go again, man. Even yuh fare too. Sometimes he ask for the fare too. Sometimes even ask yuh fare, mi fam. Sometimes he ask for the fare. Even yuh fare, he ask a man, a seh, "Yo, God will provide, man. Give it." So what happens when people give their fare? Sometimes even people even ask dem churches fi carry dem home, man, yuh see mi? So dat go on, then next day dem beg dem neighbor money and ting, yuh see mi? Yeah, and when, like, every new year we start, him tell dem seh 1 month, January, di whole a January, every money weh yuh get, dat yuh first fruit. Come in, if a even $1, carry go give him. So if yuh get $1 million, yuh cyaan tek not even $10 out a it, yuh carry go give him. And people would do that? People do it, man. But mi never do it. So my name did always wrong pon dat. Him always a talk, 'cause when him always talk, when he done talk, call out people dem name who nuh carry no first fruit, yuh see mi? So mi always deh pon dat. 'Cause mi nah give no man my money weh mi, yuh mad? Yuh mad, man? No, man. Mi nah do it, man. When you trim him, he would pay you? When you Yeah, man, him pay mi, man. Him pay mi. Yeah, man, him pay mi, man. Yuh see mi? Him trim mi, man. 'Cause mi nuh even, yo, some, mi tell yuh seh mi nuh too like deh round him, mi nuh know why. Even though you respect him? Mi respect him, but mi nuh too like deh round him, yuh see mi? Because him chat bout God and bare ting and talk. Yuh see mi? Him just talk some tings that mi nuh really understand. So mi just stay inna my likkle category, yuh see mi, mi alone. 'Cause mi family nuh deh deh, mi alone. Mi just work and tek care a animal. Dat mi do, mi tek care a animal deh deh. So would you get paid for taking care of the animals? Yes, man, mi get 10 grand a week, man, yuh see mi? Oh. Yeah, mi get 10 grand a week. Okay, okay, okay. For all the time that you've been in hospital, Yeah. what were some of the things that ran through your mind while you were there, for the week you were there? Yeah, alright. Yo, I know seh nuff tings happen, bredda. Nuff tings. Mi a wonder seh if mi gonna look, see bout mi family and ting. See bout mi son, yuh see mi? See bout mi baby mother, see bout mi mother, yuh see mi? People dem. And a time mi all inna mi sleep and mi feel like a spiritual world mi a go inna, bredda. Mi see some people a pull mi inna spiritual world and then mi heart jump one time, so boop. Then mi come back and mi seh, "Wah gwaan yah so?" Sweat out, mi get up, mi look, mi seh mi sweat out, man, and mi look black and look like a duppy, man. Duppy, bredda. Mi seh, yo, hospital bed, mi nuh, yo, mi nuh like dem, man. First, up a Regional mi deh first, man, and dem nuh treat mi good up deh, yuh know. Where? Cornwall Regional, and dem send mi over Falmouth, yuh know. But Cornwall Regional, mi a call nurse till mi weak, di nurse dem a seh, "Yuh deh a part a di killing." And mi a seh, "Part a which killing, woman?" But a nurse, nuh. Mi haffi seh, "Mama, mi nuh part a no killing. Look pon mi good, mi a youth, wah mi a kill woman fah? Woman mi love, wah mi a kill wah mi love?" So they treated you badly, would you say? No, just she alone. But actually, mi just like, mi like it, yuh see mi, but out a Falmouth, more nicer, yuh see mi? Dem seh dem really, 'cause mi come in deh and some new nurse, young girl like a mi, like, not mi, young girl inna my, like a my age, yuh see mi? Young girl like a my age, mi see out deh, man, yuh see mi? So dem draw mi eye, so mi just kinda feel nice out deh, yuh see mi? Yeah, mi kinda feel nice pon di sick bed, man. Dem tek care a mi out deh, man, yeah? Yeah, man, dem bathe mi and ting. When mi feel nice to see a young nurse a bathe mi, then mi feel like, what? Change all mi shirt and mi pants, man. And give mi mi tea every morning, man. But the ones at Cornwall, they weren't. No, a be old woman up a Cornwall, man. Yuh see mi? No, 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 no young girl up deh so, man. Dem kind. But did you get any treatment? Like, did they scorn you as if, no, man, yeah, man, you were part of the... Dem scorn mi. Yeah, man, dem scorn mi, man. Up deh, man, dem scorn mi and a seh, yo, 'cause dem nuh know wah a gwaan, dem nuh know di truth, yuh see mi? But like now, dem a know di truth. And 'cause a long time mi waan do dis, yuh know, 'cause mi always seh, yo, mi fi up inna YouTube and send out it. So mi glad mi, yuh see mi, mi glad mi can get out di truth, man, yuh see mi? Long time mi deh yah, man, 'cause people believe di wrong thing, bredda, 'cause a be propaganda a spread all about, yuh see mi? Yeah. Yeah, man. Alright, brother. For real, bro. I tell yuh, man, a be a thing, man. Dis a wah really a gwaan, yuh see mi? So mi haffi mek di world know, yuh see?